Хьасан Басри вуьйш хезий шуна? Хьасан Басри. Хьасан Басри мила ву шуна? Во-первых, элчан асхьабаш гина табиӀи ву иза. Во-вторых, и Хьасан Басри Умму Салама юй, пайхамаран хӀусамнана. Цо вакхийна, цо кхиийна ву иза. Дела реза хуьлда цунна. Оцо ма гина кхин ахча дала. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ву-кх, пятый дона праведный халифа лоруш ву иза. Цо ша паччахь волу заман чохь полностью дона пачхьалкхехь ма гина-кх, кехат язйина цо. Или яа ма ло, кӀай, муккхий, масала. Или дона ахча ло аьлла. И мила ву? Иза ву-кх элчан асхьабаш гина. Анас ибн Малик гина цунна, кхин берш гина цунна. ТӀаус ибн Кайсан. ТӀаус ибн Кайсан мила ву хаьий хьуна? ТабиӀинех стаг ву, элчан асхьабаш гина стаг ву. Цо мегар ду боху. Кхо элчан асхьабаш гина волу кхо стаг вуй, Хьасан Басри, ша паччахь вогӀуш волу Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, ТӀаус ибн Кайсан, оцу кхаамо элчан асхьабаш гина волу, хьуна а, суна а ца гина долу хьадисаш гина волу. Кхетий, оцу кхаа стаго мегар ду боху иза. Дала декъал дойла вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин. Ахчанца 100 рубле ду, аьлларг дона. Мархин сахь. Амма каффаратан луш тӀе даре, марха кхаба, могушалла ца хилла, 50 рубле ду. Дала къобалдойла массеран.